Palun, 8 minutit kokku. Aitäh! Ja ma peaks kõigepealt sissejuhatuseks, ikkagi pean adresseerima seda mööda minnes pillatud lausekest, mis on kujunenud stamp valeks, mida mõtlen ja mõtlen, et kuidas niisugust juttu saab ajada. Et täna tuleb kärpida, kuna eelmine rahandusminister lasi riigi võlga. No andke andeks. See eelarve miinus, mille eelmine valitsus tekitas, absoluutne enamus sellest tekis seos koronakriisiga. Jah, ka 2019 aastal, mil me olime pool aastat valitsuses ja eelarvet, mida me ei kontrollinud, oli eelarves miinus, aga see oli väike ja kõik need eelmised miinused, no tõesti ei ole eelmise valitsusega minu tehtud. Aga see jutt on rumal ka veel ühel teisel põhjusel. Et hoolimata sellest jaburast kärpimisest, kus likvideeritakse kaitseväe orkestreid ja kraabitakse saiaraha kokku, ma ei tea, kust mujalt, on ju ka tänasel valitsusel täpselt sama suur miinus järgnevatel aastatel. Miinuse suurusjärg on miljardites. Et kuidas nii rumalat juttu saab ajada? No, mulle tundub, et saab ajada sel lihtsal põhjusel, et vaja on juhtida tähelepanu kõrvale põhiliselt. Ja põhiline, mida me näeme mitte ainult riigikaitse valdkonnas, vaid väga paljudes teistes valdkondades, on see, et tänane Eesti valitsus on Eesti vaenulik, Eesti kahjulik valitsus. Ja ausalt öeldes, kas seda tehakse rumalusest või sellepärast, et kellegi kasuks töötatakse, seda mina ei oska vastata ja mul ei ole vahet. Aga kui me paneme need kogu selle pildi kokku, siis minu mõelest enam kahjulikumad valitsust Eestil ei ole välja võimalik mõelda kui see, mis täna on. Millega siis tegeletakse? No rääkides konkreetselt riigikaitse valdkonnast, kõigepealt õhutõrjet ei tule. Ei tulegi. Pole ette nähtud. 10 aastat vähemalt ei ole isegi plaani võetud. Soomusvõimekust ei tule. Tanke ei tule. Pole plaanis, pole ette nähtud. See, mille meie sisse surusime eelmisel aastal suure kakluse ja tüliga ja mille eest meid süüdistati riigikaitse kahjustamises, ehk siis rannakaitse tugevdamine, ka sellele üritatakse venitada sellega või seda teha nii aeglaselt ja nii ebaefektiivselt kui vähegi võimalik. Siniste silmadega seletatakse meile Tallinna kesklinnas asuv siis mereväe baas on strateegiliselt halva koha peal. No ma ei tea, kellele seda juttu räägitakse ja baas, millesse on aastakümneid valatud tohutud raha, mille logistikat on üles ehitatud, müüakse maha ja hakatakse nullist pihta kusagil mujal, kusagil kaugemal, kusagil, kus tegelikult tast kasu ei ole. 9. mail saadetakse välja ülim propaganda sõnum vaenlasele, mida üldse on võimalik välja mõelda, ehk siis me oleme hääletu alistumisega nõus, me ei pane isegi vormi selga, kui me näeme mingisugust Eesti riigisuhtes vaenulikku seltskonda. Kaitseväe juhataja Herem käis meil fraktsioonis ja ütles, et oli vaja seda vormi äravõtmist selle jaoks, et olla paremini valmistuda hübriidsõjaks. No püha taevas, te kuidagi hübriidsõda ära ei tunne, siis milleks siin enam valmistada ja kui selle vastus nii on ennast mundrist lahti võtta, no siis ei ole ju millestki enam rääkida. Uusi asju ei osteta, olemasolevatega midagi tarka teha ei plaanita ja propagandistlikult antakse meie siis vaenulikule riigile nagu lihtsalt kompusid kandiku peal, millega meid mõnitada ja meie oma inimesi demoraliseeritakse. Nii see kaplanaadi küsimus kui see bändi küsimus on ju demoraliseerimise küsimused. Ja no, siinä kõrvale paneme siis selle, mis meie eelmine arupärimine oli siin. Ja sinna otsa paneme me selle, mida me näeme mõlemas valdkonnas, nii sisekaitse kui riigikaitse valdkonnas, et siviilkontroll on käed üles tõstnud. Ministrid on käed puhtaks pesnud. Meie ei tea midagi. Näe, siin mingi ametijuht tuli meile selle mõttega ja siin mingi teise ametijuht tuli meile nende numbritega. Me ei tea mitte midagi. Me oleme siin ministrid lihtsalt. No see ei ole ju riigi juhtimine. See ei ole isegi itte riigi juhtimise teesklemine. Ja seda olukorras, kus meil on kõige keerulisem julgeoleku olukord meie taasise seisumise perioodi jooksul. Et ma ei hakka nagu kogu seda maailma geopoliitilist kaarti ette joonistama, aga piisab sellest, kui me vaatame, mis toimub Ukraina juures, piisab sellest, kui me vaatame, mis toimub Lähis-Idas, mis toimub Kaug-Idas, et ükskõik, kus nendest kohtadest mingi jama lahti läheb, siis esimene asi, mida me teame alati venelased on teinud, proovivad oma õnne kuskil, kus on avang.
Ja no meie tänane valitsus pakub lihtsalt avanguid venelastele. No lihtsalt pakub avanguid. Et kelle huvides seda tehakse? No igatahes mitte Eesti huvides. Et see, ma kusjuures ei vaidle üldse vastu sellele, et igas valdkonnas, kaasa arvatud riigikaitse valdkonnas, on võimalik olemasoleva rahaga palju säästlikumalt ümber käia ja olemasolevate ressurssidega paremat tulemust saavutada. Kindlasti on. Aga selle jaoks tuleb neid ametnike peksta kogu aeg. Selle jaoks tuleb neile öelda, et nii teete, nii peate, need numbrid peate mulle tooma, siit ma tahan tulemust saada. Mitte öelda, et ei, mina ei tea mitte midagi. Nad mulle panid mingi paperi laua peale. No nii ei saa. Nii ei saa. See lõpeb nii halvasti. See, mis riigikaitses halvasti lõpeb, tähendab põhimõtteliselt riikluse lõppu võib tähendada. Plus, eks ole, mingid loetamatud hulka inimohvreid jälle. Et siin ei ole võimalik lolli mängida, aga mu meelest lolli mängimisega meil tegeletakse. Aitäh. Jari Koskela, mitkä tunnelmat? No nyt on kyllä jännitys on korkealla, eli tätä päivää on odotettu. Nyt ehkä vuosi on tehty työtä tämän asian eteen ja nyt vaan toivotaan, että järki voittaa tuolla isossa salissa ja säilytetään Suomen itsenäisyys eikä lähdetä tällaisiin paketteihin mukaan, koska jos me sinne lähdetään, niin me ei päästä sieltä pois. Että se on valitettavasti näin, että ovi sulkeutuu. Mutta toivotaan parasta tuosta. No tietysti loppuun asti täytyy toivoa hyvää ratkaisua Suomen kansalle, mutta on myöskin valmistauduttava siihen pettymykseen, että tämä paketti menee täältä läpi. Äänestyksen tulos ja 134, ei 57, tyhjä 2, poissa 6. Koko meidän ryhmä ja minä ollaan todella surullisia siitä, että eduskunnan enemmistö hyväksyi tämän suomalaisille erittäin kalliin paketin. Me oltaisiin toivottu, että olisi löytynyt enemmän selkärankaisia kansanedustajia, jotka olisi pitänyt suomalaisten puolia, mutta valitettavasti näin ei käynyt. Ja demarit, keskusta, osa kokoomuslaisista, vihreät, vasemmistoliitto ja RKP petti suomalaiset. No niin, Mauri. Siinä kävi sitten tälleen. Joo, siinä kävi näin. Mun terveiset on ihmisille sinne kentälle, että älkää enää koskaan kuunnelko näiden valheita. Siellä oli sellaisiakin edustajia, mitkä on toitottanut täällä niin kuin oikeastaan niin kuin päällimmäisenä suunapäänä, että vastustavat pakettia, mutta niin vaan meni kiltisti. Kun tuota ryhmä pyysi, niin meni vaan kiltisti sormi jaanappulalle ja isänmaan tuhoksi. Mä en ymmärrä tällaisia edustajia. Toivon, ettei myöskään kuntavaaleissa kansa ymmärrä. Mä luulen, että jokainen edustaja, joka nyt äänesti elpymispaketin puolesta, tulee sen sitten kokemaan, mitä se merkitsee, kun tulee seuraavat vaalit. Sekä kunta- että eduskuntavaalit. Että mä oon saanut sen käsityksen nyt näistä palautteista ja kaikesta kansalaiskeskustelusta, että ollaan elpymispakettia vastaan. Ja se tarkoittaa sitä, että ajetaan Suomen etua ja että me mentäisiin neuvottelemaan parempi sopimus. Ja niin ei nyt käynyt. Olen pettynyt tähän tulokseen. Mitä mä nyt sanoisin nätisti? Harmittaa. Sarkastisesti voisi sanoa, että silloin kun Kreikka paketti tehtiin 10 vuotta sitten, niin silloin hillotolppa maksoi 1 miljardin kappale. Eli Kataiselle ja Urpilaiselle. Nyt se ilmeisesti maksaa sitten 2 miljardia kappale, se hillotolppa. Joillekin näistä neuvottelijoista varmaan 2 hillotolppaa lähtee. Askel on harppaus liittovaltioon on pitkä tällä kertaa. En mä ymmärrä. Mä en ymmärrä niiden ajatusmaailmaa ollenkaan. Ei vaan mene jakeluun. Ehkä mä oon liian tyhmä, mutta ei mene mun jakeluun. Minkä takia me mätetään rahaa pitkin maailmaa tuollainen määrä? Ihmettelen, että hallitus ja myös kokoomus niin ei ollut valmis kuulemaan tästä kansan mielipidet ja järjestämään tätä neuvoantavaa kansanäänestystä. Kyllä mun mielestä tässä pyllistetään aika pahasti demokratial sinänsä, että toisaalla itketään oikeusvaltioperiaatteen perää, mutta täällä sitä ei ole itse valmiit noudattaa. Hitto vie, että tästä meidän itsenäisyydestä on maksettu niin kallis hinta ja nyt se niinku tällaisella kynällä ja tällaisella päätöksellä tässä talossa niin siitä itsenäisyydestä luovutaan. Mä koen sen niin, että tämä on
ihan suoraan ensimmäinen askel siihen, että meidän itsenäisyys menee. Täytyy kiittää kansalaisia, että he ovat olleet näin aktiivisia tässä asiassa ja jaksaneet tsempata meitä ja painostaa hallituksen edustajia. Valitettavasti tällä kertaa kävi näin, mutta toivottavasti seuraava taistelu sitten voitetaan. Eli jos taistelu on hävitty, niin ehkä sota voitetaan. Yksi asia, mikä täytyy sanoa, että suuri kiitos niille kansalaisille, jotka ovat antaneet palautetta eduskuntaa. Te olette varoittaneet näitä edustajia, jotka äänestivät tänään isänmaata vastaan. Ja se on tulkittu siten, että se on trollaamista. Voitteko te kuvitella, että kansanedustajat tässä talossa eivät välitä kansalaisten palautteista, joita tuli tuhat määrin? Mutta jatkakaa samalla linjalla, antakaa palautetta. Me tullaan taistelemaan edelleen näiden Suomen itsenäisyyden liittyvien päätöksenteon puolesta. Vaikka me tänään hävittiin äänestys, niin tämä on vasta osa taistelua. Taistelu tulee jatkumaan. Suomen itsenäisyydestä ei anneta yhtään murua EU:lle ilman kunnon taistelua. No ei mitään. Lähtekää äänestämään kuntavaaleissa laajalla joukolla ja näyttäkää siellä, että mitä mieltä olette asioista ja myöskin tästä elvytyspaketista. Että niin näytetään vanhoille puolueille, että me pystytään vielä vaikuttamaan ja muuttaa Suomen politiikkaa sillä kuntatasollakin. Tulee 94 vuosikin mieleen, jolloin samanlailla äänestin vastaan ja sen jälkeen johdonmukaisesti ja niin nytkin. Joka kerta olen valitettavasti hävinnyt niin kuin Suomen kansakin. Olen murheellinen. Tämä on polku, jolle nyt lähdettiin, portti avattiin, jolta ei ole paluuta. Ja Suomelle tulee maksajan osa nykyisille veronmaksajille ja jopa seuraaville ties kuinka kauas. Maksamme vanhojen eurooppalaisten sivistysvaltioiden rapautunutta, holtitonta talouspolitiikkaa. Se on käsittämätöntä, että eduskunnasta löytyy tällainen enemmistö. No aika tyhjä olo on kyllä nyt ja vähän semmoinen, että oikeasti todella pettynyt, koska viimeisen asti kuitenkin toivo, että muutama kansanedustaja olisi kääntänyt kelkkansa ja äänestänyt vastaan tätä. Että kyllähän tässä annettiin nyt niin iso lupaus ja sitoutuminen yhteiseen velkaan ja portit auki liittovaltiokehitykseen, että tämä on historiallinen hetki ja Suomen kannalta surullinen. Ei oikein muuta. No niin, Vaaran viikkokeskustelu on sitten päättynyt. Näihin tunnelmiin ja tähän päätökseen me päätetään tämä keskustelu täältä eduskuntatalosta. Moikka! Az elmúlt egy-két évben a kriptovaluták igencsak nagy népszerűségre tettek szert. Az ismerőseim között is egy csomóan voltak, akik kérdezték, hogy akkor neked van már számlád, bitcoin, meg ilyenek? Én meg azt mondtam, hogy nem tudom, miről beszéltek. Azóta kicsit jobban belástam magam. Lényegében egy virtuális tőzsdéről beszélünk. Hú, hát ettől talán egy picivel több. Leegyszerűsítve. Igen. 2009-ben indult el a Bitcoin maga, egy fejlesztő csapat rakta össze az egész sztorit, illetve kijött egy alap koncepció, úgynevezett fehér könyv, ami leírja, hogy miről szól ez a Bitcoin. És alapvetően amit tettek, az az, hogy a technológiát, az éppen rendelkezésre álló technológiát úgy összegyúrták, hogy létre tudott jönni egy digitális pénz, ami meg azért különleges, mert hogy a digitalizációban, amihez mi hozzászoktunk, a Ctrl-C, Ctrl-V, máshol beilleszt, tehát minden másolható, ezt viszont nem lehet másolni. Az az érdekes ebben, azt mondod, hogy virtuális pénz, hogyha belegondolok a saját életembe, én, aki nem rendelkezem ilyen kriptoszámlával, és távolról figyelem a bitcoin emelkedését vagy csökkenését, egyébként, hogy saját kis bankkártyámat előveszem, az is digitális pénz már egyébként, mert hogy nem látom azt az 5000-est a kezemben, amivel fizetnék, hanem azt tudom, hogy van, de ugyanakkor kártyával használom. Így van, és itt van egy nagyon fontos különbség, amit én úgy tudok talán szemléltetni legegyszerűbben, hogyha előveszel egy ezrest, akkor tudod, hogy abból az ezresből csak egyetlen egy darab van. Miért? Mert van rajta egy sorszám, egy másik ezresen másik sorszám van, és van benne egy fémszál, ami pedig biztosítja azt, hogy ez egy autentikus, valódi és nem hamisított ezres. Viszont, hogyha a bankszámládon megnézed az egyenleget, akkor egyedül a banki rendszernek a megbízhatóságában tudsz bízni, hogyha te átutalsz nekem a te bankszámládról 5000 forintot, akkor
lesz egy olyan időszak, amikor mind a kettőnk számláján létezik ez a pénz egészen addig, amíg mind a két bank le nem könyveli egymás felé. Ugye ezt hívják clearing folyamatnak. Viszont a Bitcoin és a többi kriptovaluta megoldotta azt a technológiát, hogy mind a sorszámot, mind pedig a fémcsíkot bele tudjuk tenni ebbe a pénzbe. Tehát, hogyha én odaadom neked az 5000 forintot egy átutalással, akkor én azzal már egyáltalán nem tudok rendelkezni, akár van bank, akár nincs. Ami fontos ezzel kapcsolatban egyébként az, hogyha bárki azt mondta, hogy nyitott egy ilyen számlát, és beletett akármennyi pénzt, akkor hát eddig ugye vagy adózott, vagy nem adózott, vagy bevallotta, vagy nem vallotta be, és akkor most megtörtént a szabályozás. 2022-től 30,5 helyett 15. Így van, igen. Igen. Ez egy óriási előrelépés egy Magyarországon, mert eddig jogszabályokban sem volt nagyon benne, hogy mi a kriptopénz, mi a kriptodeviza, annak a fogalma teljesen hiányzott, és ez azzal együtt járt, hogy az SZIA törvényben is, tehát amikor magánszemélyként szeretnénk egy ilyen jövedelmet bevallani, akkor nem volt explicit módon leírva, hogy ezt hogyan kell megtenni. Nyilván a szabályszerűség az benne volt a rendszerben, hogy ezt hogy kell megtenni, így jött ki ez a 30,5%, de nem volt leírva, hogy akkor ezt hogyan lehet megtenni. És ami újdonság az, hogy most már le lesz írva, ha a parlament elfogadja. Én ezt úgy fogalmaztam meg, bocsánat, hogy eddig egy nagyon jó könyvelődnek kellett legyen ahhoz, hogy meg tudja érteni, hogy hogyan kell leadózni a kriptót, most már, hogy le lesz szabályozva, most már bármelyik könyvelő tudni fogja, hogy ezt hogy kell. Igazából, hogyha valaki utána olvas, ő maga is fogja. Kriptovalutáról beszélünk, számtalan formája van. A közelmúltban volt egy cikk, hogy egy angol hölgy a megtakarított 9000 fontját betette valahová, mert állítólag Elon Musk hirdette, és akkor azt mondták, hogy a 9000-ből lesz egyszer csak 1 millió, aztán az egészet el is veszítette. Mennyire kell odafigyelni ezekre, mennyire biztonságosak? Az nem mindegy, hogy hogyan veszíti el, azért veszíti el, mert elveszítette a hozzáférést, vagy azért veszítette el, mert eltűnt az értéke. Itt azért nagyon fontos, hogy amikor van egy tárcád, egy walletod, amiben tárolod a saját kriptódat, akkor nincsen bank, akkor nem véd semmilyen hatóság, nem véd semmilyen betétbiztosítási alap. Tehát, hogyha te elveszíted a hozzáférést, a privát kulcsodat a saját tárcádhoz, akkor bizony hiába van ott előtted a walletod, nem fogsz tudni hozzáférni se a Bitcoinhoz, se többi kriptóhoz. Pár évvel ezelőtt volt egy nagyon népszerű, nagyon híres sztori arról, hogy emberünk kibányászott pár Bitcoint 10 évvel ezelőtt, majd 2 évvel ezelőtt rájött arra, hogy ez most bizony milliárdokat ér, és elment a szeméttelepre megkeresni a 10 évvel ezelőtti számítógépének a Winchesterit, hiszen azon voltak rajta a milliárdokat érő bitcoinok. Megtalálta? Nem. Ez volt a legfontosabb kérdés. Néztünk előre felé, 2022-ben jön majd az új szabályozás, nézzünk visszafelé, az elmúlt 5 évben ugye moratórium van. Igen, ez egy újdonsága lesz a jogszabálynak. A pénzügyminisztériumnak a kollégái javasolták ezt az elképzelést, hogy mivel nehézkes volt az egész kriptovalutákból származó jövedelemnek a bevallása, ezért egy adóamnesztiát is hirdettek, ami azt jelenti, hogyha valaki 2022. január 1 előtt nem vallotta be az ebből származó jövedelmét, ugyanakkor vett ki pénzt, akkor lehetősége van 5 évre visszamenőleg bevallani ezeket az eseményeket, és innentől kezdve alacsonyabb adókulcsa, tehát a említett 15%-kal fogja tudni leadózni. Egy legeslegutolsó kérdés a végére. Említettem, hogy én szűz vagyok ebből a szempontból, nekem nincsen kriptoszámlám. Nektek van? Természetesen. Köszönöm szépen, hogy jöttetek, kellemes további szép napot. Köszönjük szépen.